yes-wen dima asahil n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, akken nemsaɣ tannumi yid-wen tadwilt n tcerɛit d ddin i d-ittuɣalen ar ɣur-wen yal lǧemɛa si 11 arma d 12 n wass. Ad teqqimem dima yid-neɣ ɣer sin n wuṭṭunen n tilifun, ilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41. Aql-aɣ dagi i lmendad i wakken ad d-nerr ɣef iseqsiyen-nwen lakked Ccix Ɛebderreḥman Burebya i d-ittilin dima i lmendad ar ɣur-wen. Lxir a Ccix, mreḥba yes-k. Fya, sslam ɛlikum. Tarbaɛt ara d-ilin i lmendad d leqdic n tedwilt-agi, Sliman Mejqan ɣer usufeɣ n tedwilt, Racida yid-wen ɣer usawaḍ. Ad neṭṭef isawalen-nwen deg uḥric amenzu n tedwilt-nneɣ tacerɛit d ddin ɣef lmujin n ṛṛadyu n Tizi Uzzu ɣer yilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41, deg uḥric amenzu n tedwilt-nneɣ. Ad neɛreḍ ad neṭṭef iseqsa imenza. Aseqsi amenzu, ad nruḥ arma d Ɛin Lḥemmam. Nadya, lxir. Lxir fell-awen. Rajman, lxir. Lǧumuɛa mubaraka. Ncallah, amin. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix, ma ulac uɣilif. Aql-akem yid-s a Nadya, nɛam. Lxir a ccix. Ata lɛafiya, xir. Barakallahu fik, ɣef wayen akk i txeddmeḍ. Ad kem-iɛuzz Rebbi. Allah yesselmek. Asteqsi amezwaru, ma ulac uɣilif a ccix, ɣef wayen yeɛnan lwuḍu. Qqaren-d, yal yiwen d acu d-iḥekku. Ma ulac uɣilif, bɣiɣ ad tesfehmeḍ. Matalan, ma yella yiwen yetweḍa ṣṣbeḥ ɣef lefjer, après yetweḍa yelsa ičeqciren, llan kra qqaren-d, mbeɛd ma yella yexṣer-d lwuḍu, neɣ tɛawed lwuḍu, la tmesḥeḍ kan ɣef ičeqciren, ur tesriḍ ṭariq ijjer-ik meḥsub. Yak daɣ tella lḥaǧa meḥsub ur tkeččmeḍ ara ɣer lbeyt lmirḥaḍ. Acakum. Aseqsi nniḍen, ɣef wayen yeɛnan, isem-is, ṣṣadaqa. Ma tṣeddqeḍ, isem-is, leḥwayeǧ, meḥsub tessegra leḥwayeǧ tṣeddqeḍ-ten i lɛebd, yezmer ad tenwiḍ deg wul-ik ṣeddqeɣ-ten fi sabilillah, neɣ ad ṣeddqeɣ-ten ɣef laxert-iw, neɣ ur ẓriɣ ara. Yerbeḥ. Asteqsi nniḍen, ma ulac uɣilif, ɣef dduɛa. Dduɛa, ma yella akken i yettaddan ccix meḥsub deg lweqt n ladan, l'importe taẓallit, nekk tikwal ttɛawadeɣ-d ayen i d-iqqar ccix, ma d-yenna akken Allahu Akbar, ttɛawadeɣ-d ma yekfa, tikwal di lweqt n ideɛɛu, ḥala ma yekfa ladan, rnuɣ cwiṭ mbeɛd ladan, ttkemmileɣ dduɛa. Yah, hal ṭra iṣeḥḥa wannect-a? Yerbeḥ a Nadya, anɛam. Ɛṭikum ṣṣeḥḥa, ǧǧiɣ-awen lehna. Qqim-d yid-neɣ ad tesleḍ i tiririt s ttawil n ṛṛadyu. Ɣer yilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41. Saɛid yid-neɣ seg Waḍiyen, lxir. Saɛid iruḥ ar tqal ma yezmer ad d-yuɣal, wa d-iseqsi di tedwilt tcerɛit d ddin. Ɣer yilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41. Asiwel nniḍen. Dima yid-wen di tedwilt n tcerɛit d ddin. Ad nruḥ arma d Lmeɛtqa. Wiza, lxir. Wiza. Alo. Lxir a Wiza, aql-akem-id srid yid-neɣ. Axir fell-awen. Ṛṛejman, axir. Yerbeḥ, aql-akem yid-s, lku Ccix Ɛebderreḥman Burebya, nɛam. Ṣaḥit. Alo. Nɛam, am neslam, am neslam, nɛam. Axir, ccix, bɣiɣ, axir, lɛafiya, axir. Ulac uɣilif. Ulac uɣilif, nɛam. Nekk bɣiɣ ad fkeɣ aseqsi-inu, kun ak-d-iniɣ, lliɣ ttẓallaɣ zik. Lliɣ ttẓallaɣ zik, mbeɛd mi uɣaleɣ, kun ak-iniɣ ǧǧiɣ taẓallit, ccɣel, lwaldin-iw, zik refdeɣ baba akked yemma, fell-as yeɛfu Rebbi. Tura deg usukan, tura ccɣel, kullec d nekk i tt-ixeddmen, taẓallit-nni kun ak-iniɣ ur ttẓallaɣ ara, seg wasmi akka iɣli baba deg usukan. Xedmeɣ-as leḥwayeǧ i baba-agi, ttwaliɣ leḥwayeǧ ur ilaq ara ad tt-waliɣ, nekk bessif fell-i ad tt-xedmeɣ. Tura taẓallit-nni ẓriɣ ay tettkemmil ad tẓalla normal neɣ ur ẓriɣ ara amek. Yerbeḥ, yerbeḥ. Wagi ki d aseqsi-inem, a Wiza? Fell-i, ad d-rnuɣ yiwen usteqsi. Kun ak-iniɣ tella tmeṭṭut n gma. Tella tmeṭṭut n gma, tzellu akka ay yuẓa sɛan akk ula ḥaca akkum. Abeɛd mi tzellu, ẓriɣ ay tettkemmil iḥell timezliwt-agi i tmeṭṭut neɣ iḥell ara. Yerbeḥ, yerbeḥ. Ɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ad kem-yesseḥ Rebbi, ncallah. Qqim-d yid-neɣ. Yid-neɣ Fatiḥa, lxir a Fatiḥa. Fell-awen a ccix. Ɣef lɛafiya. Aql-ikem ccix Ɛebderreḥman Burbiya. Lǧameɛ mubarak. Amin, a lǧameɛ. Ncallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix, tin i tqeddimeḍ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Rebbi leɛmer-ik, ncallah. Ad kem-iɛuzz Rebbi. Yemleḥ Rebbi lɛilm-ik, ncallah, a ccix. Amin, a lǧameɛ, ncallah, a lǧameɛ. Wasmi k selleɣ a ccix, selleɣ aṭas i selleɣ nnaṣayeḥ, aṭas i stafdeɣ, aṭas leḥwayeǧ ɣur-k, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix. Ad kem-iṣeḥḥa Rebbi, ncallah. Aseqsi amezwaru, a ccix, ma ad stenǧiɣ, ad smaɣ ad taɣeḍ lewḍu akk, ma ad ma ruḥeɣ ar texxamt ad ẓalleɣ, smaɣ semmiḍ, waḍi ccetwa-agi, ma xliɣ semmeɣ ad lseɣ lqacer, imi ad ruḥeɣ ad ẓalleɣ. Ma ad stenǧiɣ akk, ad ẓalleɣ semmiḍ lqacer. Est-ce que yeǧǧuz neɣ xaṭi? Ur fhimeɣ ara acu, ma ad stenǧiɣ, ma ad aɣeɣ lewḍu, mi uɣeɣ lewḍu, ad ruḥeɣ ad ẓalleɣ. Ma xliɣ ad lseɣ lqacer-nni, stenǧiɣ akken, ad ruḥeɣ ad ẓalleɣ s lqacer-nni. S iqaciren. Iqaciren, ih. Ma stenǧiɣ akken ad lseɣ lqacer, ruḥeɣ ad ẓalleɣ. Aseqsi wis sin, a ccix, bɣiɣ ad ẓreɣ Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, zik, zik yuɣ tameṭṭut n Ferɛun. Neɣ d, tfehmeḍ-iyi-d a ccix? Ur fhimeɣ ara, ɛawed-d. Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yuɣ tameṭṭut n Ferɛun. Est-ce que yuɣ tameṭṭut n Ferɛun? Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Ad d-nerr ɣef useqsi, ulac deg-s, anɛam. D ayen, tfehmeḍ-iyi-d a ccix? Nefhem-ikem-id. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix, ɣef l'émission-agi, s Rebbi leɛmer a ccix. Amin. Ǧǧiɣ-awen lehna. Amin, ncallah. Ɣer yilem 26 12 90 44, yilem 26 12 90 41. Muḥend yid-neɣ, a lxir. A lxir fell-am, a lxir a Sidda. Anɛam, a lxir, xerj man a lxir. Kiɣ wara. Ccix, nnas yili teqsim ula ccix-agi. Yerbeḥ, aql-ak yid-s. Bɣiɣ ad steqsiɣ, parce que deg ma deg la kul weḥdi, ttleɣ leḥwayeǧ akken leḥḥunt weḥd-nsent. Teqqar-iyi-d, teqqar-iyi-d lǧunun. Est-ce que ṣṣeḥ tinin lǧunun akken neɣ ala? Tanemmirt, tanemmirt-nwen. Tanemmirt. Ad nerr dima deg uḥric-agi amenzu n tedwilt-nneɣ ɣef yiseqsiyen-agi imenza i d-iwwḍen, ar deqqal ad nuɣal ɣer yiseqsiyen-nwen. Lakked Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, aseqsi amenzu sɣur Nadia ɣef luḍu, taẓallit n ṣṣbeḥ lakked lefjer. Akka, mi ǧerreb ad skiddbeɣ, akka i d-fehmeɣ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله الجمعة المباركة. Lǧumuɛa ad d-yawin, ncallah, lbaraka, ad d-yawin lxir i tmurt, i lmumnin anda ma llan lehna, ncallah. Aseqsi n Nadia n Ɛin Lḥemmam, si Ɛin Lḥemmam, tnehder-d ɣef lwuḍu. Lwuḍu, ṣṣbeḥ n ṣṣeḥ, akka ma yili tura d asemmiḍ, tenna-d ad teẓẓal, yeɛni ad tettweḍḍa, mbeɛd ad ters iqaciren. Mbeɛd ad teẓẓal neɣ ad temseḥ s yes-sen ma yella tɛawed lwuḍu. Dagi ilaq, yeɛni, ad nefhem. Tura aseqsi-nni ad d-ileḥḥun akken i tenna-d ma yella yeǧuz ad teẓẓaleḍ s iqaciren après ma tweḍḍaḍ. Yeǧuz wagi, bien sûr. Au contraire, tameṭṭut, yeɛni, min ssunna ar kra n lulama, ad ternu ad terr s iqaciren di tẓallit. Ma yella terna tɣum iḍarren, aṭas i d-innan akken i xir. Llan kra i d-innan maɛlic, walakin aṭas i d-innan belli ilaq ad ters akkagi, yeɛni, ula ɣef iḍarren-is, ma teẓẓal, bien sûr. Ama ad temseḥ fell-asen, llan ccuruṭ. Zik, zik, s lxuṣuṣ, zik, ttqacir i yellan xedmen s uglim. D aglim, ttɣumun ukelli, yeɛni aḍar. Aḍar akk. Aḍar irkelli, ula sɛan ccuruṭ, la qqar din qqersen aṭas, ilaq ad yekcem ara aman ar daxel, yeɛni sɛan ccuruṭ, lxuṣuṣ ar ssada lmalikiya. Ma yella ttqacir akkagi, yeɛni zuren akkagi cwiya tani, txedmeḍ cwiya n lmesḥ akka fell-asen, ad ilin zeddigit. Ad ilin zeddigit, ad ilin kada, surtout yella ssebba akkagi d asemmiḍ, tettɛawaḍeḍ akkagi kulli. Maɛlic, wagi ǧewzen aṭas imusnawen annect-agi. Llan kra d-innan ala, ilaq ad teẓẓalleḍ, yeɛni, ulac lmesḥ-agi. Mi d-iwweḍ ad tetweḍḍeḍ, ad ternuḍ, yeɛni ad tekkseḍ iqaciren-agi. Axaṭer, d'abord mačči d lǧawarib n zik, mačči am wigad-nni yellan zik, nnan s uglim i xedmen. Tura mačči d aglim. Donc, est-ce que kif kif neɣ mačči kif kif, d tamsalt, yeɛni, aṭas i wawal i yellan imusnawen fell-as. Nekk ad d-nini, ma yella vraiment yiwen yetḥerreǧ, d asemmiḍ, kada, kada, ad yawi s rruxsa-agi, ad yawi ṛṛay-agi d-iqqaren, yeɛni, ma yella ttqacir sɛan yakk ccuruṭ-agi i ilaqen, zeddigen, yersa-ten mi yekfa lwuḍu, mi iɛawed akken i lwuḍu, i wakken ad yeẓẓa taẓallit nniḍen, ad imseḥ fell-asen, s lxuṣuṣ ma yella akka asemmiḍ mliḥ, maɛlic. Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, aseqsi wis sin ɣef ṣṣadaqa. Ala, uqbel tenna-d win ikecmen ar Beyt Lxala. Yestenǧin. Yestenǧin. Wigi atan nenna-d asmi akkenni ma yella d nnefs kan i d-iffɣen akkagi, ulac, yeɛni, wakken ad yekcem yiwen ar Beyt Lxala. La. Beyt lxala, ma yella yiwen i wakken, yeɛni yella nnajasa ad d-iffɣen sɣur-s kada kada, winna ad ikcem ar beyt lxala, ad issired, ad d-iffeɣ. Ma yella ixṣaṣ kan lwuḍu kan, wagi mačči obligé ad ikcem ar beyt lxala. Mačči obligé, beyt rraḥa neɣ kul yiwen s-iqqar, wagi mačči obligé, non, ad iɛawed lwuḍu normal. Ad yestenǧi. Ad yestenǧi, mačči obligé. Ṣṣadaqa, ma nṣeddeq kan leḥwayeǧ neɣ kra, ṣṣadaqa lǧariya, ma d-nini ɣef wacu, d-nsemmi neɣ ala? Tura, ṣṣadaqa-agi d nniya. D nniya. إنما الأعمال بالنيات. Ma iṣeddeq yiwen, netta yeẓra belli yesɛa nniya n ṣṣadaqa. Ma yella i iman-is, atan Ṛebbi subḥanahu ad s-yefk lḥasana. Ma yella iṣeddeq-it ɣef laxert-is, neɣ lwaldin-ines, iṣeddeq-it, yeɛni mmi-s, yiwen, yeɛni, n twacult-ines, tani ad taweḍ ɛla ḥsab nniya. Dagi, umi neqqar nekni, إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Ay yal lɛebd, yal amdan, Ṛebbi ad s-yefk lajer ɛla ḥsab ayen yellan di nniya-ines. Nniya-agi, mačči, yeɛni, obligé ad tt-id-iniɣ s uqemmuc akkagi, atan nwiɣ wagi ɣef ṛṛuḥ flan. La, yeɛni, ma yella tenniḍ-t-id yelha, ur texṣir ara. Lameɛna Ṛebbi yettwali ar wul, keččini teẓriḍ ul-ik umi i tefkiḍ lḥasana-agi. Ma yella tewwiḍ-d nniya i yiman-ik, Ṛebbi atan ad tt-imarki d ṣṣadaqa i yiman-ik. Ma yella tewwiḍ-tt-id i lwaldin-inek, Ṛebbi ad tt-yefk ṣṣadaqa-nni, nniya-ines truḥ ar lwaldin, lajer-nni, lḥasana-nni ad truḥ ar lwaldin. Akka. Ncallah. Dduɛa i dduɛa. Tenna-d ɣef ladan, tenna-d amek ixeddem, ma iṣeḥḥa neɣ ur iṣeḥḥa ara. Tenna-d merra merra, ma itedden ccix, ad d-yini Allahu Akbar, tabaɛ, ad d-yini Allahu Akbar, ma d-yini أشهد أن لا إله إلا الله, ad d-yini أشهد أن لا إله إلا الله, ma d-yini أشهد أن محمدا رسول الله, kif kif. Ad tebɛ ladan. Merra merra, tenna-d txeddem ddeɛwa deg umkan n utbaɛ. Ala, ilaq ad tetbeɛeḍ ladan. Dduɛa ma yekfu ladan. Axaṭer yella lḥadit i d-iqqaren belli dduɛa ma yella baɛd ladan mustajab, d ddeɛwa yelhan igerrzen ma yili yiwen yedɛa ma yekfu ladan. Ma d ladan ad t-netbeɛ. Ladan, lmudden ma itedden, ad nettɛawad yid-s, ma d-yini Allahu Akbar, ad d-yini Allahu Akbar, ma d-yini أشهد أن لا إله إلا الله, ad d-yini أشهد أن لا، أشهد أن محمدا رسول الله, ma d-yini حي على الصلاة, ad d-nini لا حول ولا قوة إلا بالله. Ay ulac, yeɛni lqewwa, ala lqewwa n Ṛebbi subḥanahu, لا حول ولا قوة إلا بالله. Akkagi i ilaq. Tanemmirt. Wagi d ssunna. Amin. Nruḥ arma d Wiza si Lemɛatqa, aseqsi-ines anda i d-testeqsa ɣef tẓallit, tenna-k lliɣ ttẓallaɣ, yuɣal ǧǧiɣ-tt. Tura, ines, tenna-k, akken i d-nefhem, terfed baba-s, akka. Terfed baba-s, d ayen i texdem yelha, yeɛni terfed baba-s, tessirid-as, ربما ḍḍarura. Ḍḍarura, d baba-s, mačči d lɛebd, yeɛni, ibeɛden fell-as. D lwajeb yiwen ilaq ad yessired baba-s, ma yella d mmi-s afḍal. Ma yella ula ḥedd, ur d-tessefhem ara, lakin la nettat i yellan. Tenna-d merra merra yella acu tettwali ur ilaq ara. Dagi mu neqqar nekni lɛawra. Nekni neqqar-d belli lɛawra yiwen ilaq ad ddehn-is ur yettwali ara ayen ur ilaqen ara, akka i d-qqaren lɛulama, qadr limkan. Amek i yezmer, tfehmeḍ, ad yessired bla ma iwala. Ma yella, yeɛni, yella acu iwala, wagi mačči d ayen ay ibeṭṭel yiwen taẓallit-ines, abadan. Yiwen ilaq ad iẓẓal, ad iẓẓal. Mačči mi, au contraire, ma yella txedmeḍ ayen iɛewjen dinna i ilaqen ad teẓẓalleḍ. I wakken ad s-tiniḍ a Ṛebbi semmeḥ-iyi, atan sxeṣreɣ. I Ṛebbi s tagi ur tesɛi ara nniya, yeɛni, n usexṣer. Xaṭer-nni, Ṛebbi subḥanahu yettḥasab daymen yiwen ma iɛemmed. Tagi ur tɛemmed ara, txeddem lxir i baba-s, ad tessirid, tesɛa lajer ɛaḍim, nenna-t-id di tedwilt i iɛeddan. Ama taẓallit, ulac ssebba wakken ad tt-yeǧǧ lɛebd. Wagi, yeɛni, akk imusnawen hedren-d ɣef wannect-agi, ula ḥedd ssebba. Ma ilin lmacakil aṭas, dinna ad truḥeḍ ɣer Ṛebbi subḥanahu. U yusa-d di lḥadit أن النبي صلى الله عليه وسلم إذا حزبه أمر, ma yili vraiment, yeɛni, yetqelleq, usan-d iɛdawen akk ad nɣen neɣ kada, wagi yettqelliqen aṭas Nnbi ucbiḥ, ibba yenna-yak إذا حزبه أمر, yenna-yak iruḥ ar tẓallit, ذهب إلى الصلاة، صلى, yenna-yak ركع وسجد, xaṭer yeẓra belli d Ṛebbi subḥanahu i yesselḥayen akk ddunit-agi. Yeẓra belli lamer-nni mi yebɣa Ṛebbi ad t-yekkes, ad t-yekkes. Donc yiwen ur yettaǧǧa ara taẓallit. Taẓallit si rakiza, rakiza nettat tettwaɛdel s, axaṭer tella yakk lanbiya. Ilaq ad iẓer yiwen annect-agi, tbeddel ṭṭariqa amek ad neẓẓal. Aseksi ibeddi-s, iɣimi-s, kada. Mi si zik tella. Ad twaliḍ Zakariya, وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها. Deg lanbiya imeqqranen. وكان يأمر أهله بالصلاة. Wagi f lanbiya imezwura iḥekku-d Ṛebbi subḥanahu belli ulac win yuẓẓulen ara. Wagi d lanbiya, xir xelqillah, d widak yeɛni iqerben Ṛebbi subḥanahu, wakken-nni llan ttẓallan. Donc taẓallit i wakken yiwen ad d-yini d ssebba, ad s-nini ala, ulac ssebba. Ssebba yiwet kan i yellan, yiwen i wakken ur yettẓalla ara, ma yella yesɛa leɛqel. D aya. D aya. Ula d tazmert ma truḥ, ad tẓalleḍ s iɣimi. Ad tẓalleḍ amek tzemreḍ. Lameɛna i wakken yiwen ad d-yawi ssebba, fi lḥaqiqa, yezmer ad iferreṭ yiwen fell-as, yezmer mačči di lweqt-is, yezmer yiwwas iruḥ-as, lameɛna ilaq daymen ad yili yettẓalla. Ncallah ad iwefeq Ṛebbi, ncallah, lmumnin. Ncallah. Tenna-yak tameṭṭut n gma-s, tislit-nsen, timezla ɣer tmeṭṭut, ccix, tezlu tmeṭṭut neɣ? Nekkni di lɛurf-nneɣ, di les traditions, ur tezlu ara. Kiki Racid, neɣ tezlu? Tezlu ara. Tezlu ara. Lameɛna di ddin ulac acu i imenɛen. Ulac, yeɛni, ma ulac di ccerɛit, wala ɣer akka yella lḥadit, neɣ d-iqqaren, ma tezla, ma ṣṣeḥ, balak, ḥaǧa akka, kul yiwen. Kul yiwen amek, walakin ma yella tezla, iǧuz, u ayen tezlu ḥlal, ulac fell-as, ulac ayen i d-yusan deg wannect-a. Fatiḥa, dima, seqsi-tt mcafar umezwaru-nni, Nadia. Winna atan nǧaweb-d fell-as amezwaru. Amezwaru-nni nǧaweb-d fell-as. Listenǧa, atan nenna-d belli yiwen mačči obligé ad ikcem i wakken ad d-istenǧa. Yezmer ad itweḍa direct. Ma yella d lǧawarib-agi d-nenna, iqaciren, nenna-d netta tagi aseqsi-ines d wayeḍ, nenna-d ad tẓalleḍ s yes-sen, nenna-d nekkni akken i ilaq. Akken i yelha, xir. Seqsi-ines wis sin ɣef Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Tagi, peut-être, ẓriɣ anda i teɣra belli Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, balak, Firɛun iɛac, yeɛni, qrun, aṭas n leqrun uqbel Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Aṭas n leqrun, tilawin n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam banent anta-tent. Tamezwarut d Sayyida Xadiǧa. Tagi d taquracit, yeɛni, d si Mekka, sɛa akk, yeɛni, xaṭer lfaraɛina d imaṣriyen, di lǧiha n Maṣer. Tis snat d yelli-s n Abu Bakr Ṣṣeddiq, وهي عائشة رضي الله تعالى عنها. Yezweǧ rubbama, yezweǧ Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam akked yiwet Mariya, rubbama Mariya-agi lqebṭiya, balak tagi tebɣa ad d-tini, وهي si lǧiha n Maṣer, walakin tella d tamasiḥit laṣel-ines, Mariya lqebṭiya. Donc, Firɛun yebɛed mliḥ, yeɛni, yebɛed Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ur yezwiǧ ara, yeɛni, akked tmeṭṭut n Firɛun. Non, ma Dagi d tiririt, tagi ɣ-d-issawlen. Fatiḥa i d-iseqsan, nniɣ-d ɣef Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, akka d-tenniḍ a ccix, ur izwiǧ ara yid-s, tmeṭṭut n Ferɛun. Naɛam. Muḥend, aseqsi-ines nni-k deg yiḍ, iseqsi-d aseqsi meqqar ɣef leǧnun, ma llan neɣ ulac. Tura netta yebɣa ad d-yini belli yettwali lumuṛ leḥḥun akka, irkelli. Wagi c'est psychique, c'est psychique a Racida, c'est psychique. Xaṭer yiwen ma yerra deg uqerruy-is belli ka lḥaǧa dewwer akka, d tama uqerruy-is, ad yuɣal yettḥerrik lḥaǧa-nni. Wagi ça se passe dans la tête, yeɛni deg uqerru, lɛebd, deg wallaɣ. Ulac annect-agi. Lqur'an Lkarim d lɛalem. Ɛalem ifri-t Ṛebbi sebḥanu. Lɛalem aṭas n lumuṛ ur nettwali ara. D'abord Ṛebbi sebḥanu ur t-nettwali ara. Zemreɣ ad k-iniɣ yiwen kan ttwaliɣ, balak Ṛebbi ad twaliɣ Ṛebbi, neɣ zemreɣ ad k-iniɣ ad nebdu s Ṛebbi sebḥanu, ulac wi t-yettwalin. Ulac wi yettwalin lmalayka. Ur d-neqqar ulac, d lɛalem i llan. Lakin Ṛebbi sebḥanu d lɛalem n lɣayb. Wagi Ṛebbi isem-is lɣayb. Iɣab fell-aneɣ, lmeɛna-s iɣab, ur t-nettwali ara. Donc, ma yenna-yak yiwen d wagi, neɣ acu as-nini, non. Wagi, ça se passe dans la tête, deg uqerru yiwen, deg wallaɣ. Donc, ilaq ad yetqelleq yiwen ccɣel-agi irkelli. Ṛebbi sebḥanu, yenna-yaneɣ-d, walim kan ayen i wen-d-xelqeɣ n ddunit, n lqaɛa, n lɛibad, n lḥiwan, n ccejra, n lumuṛ-agi, umi neqqar nekkni ɛalem ccahada, d ayen i nettwali. D win akken ay icɣel yiwen allaɣ-is, ur icɣel ara iman-is seg wayen yettwali ara. Xaṭer la plupart i iceɣlen iman-nsen seg wannect-agi, uɣalen d iderwicen, a Racid. Ccix, ad d-rnuɣ kan aseqsi, allaɣ n bnadem neɣ lmux n bnadem, llant tɣawsiwin umi yezmir ara. C'est ça. Ɛalem lɣayb-agi. D wa. Afagi t-yeǧǧa Ṛebbi sebḥanu, justement, i laxert. I laxert, d lumuṛ nniḍen dinna, d lɛebd nniḍen ad d-ixleq Ṛebbi, netta i yeẓran amek, acu yessupporti, ainsi de suite. Ama tura, fkan-aɣ-d lumuṛ anda ad yenfeɛ lɛebd iman-is, ad yejtahed i wakk ad yexdem di ddunit, ayen yettwali, ainsi de suite. C'est ça, ɛalem, umi neqqar nekkni ɛalem ccahada. Ama ɛalem lɣayb, yu'minu bih. ad yamen s yis, am i d-yusa di surat Lbaqara, ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب. Ata Ṛebbi yenna-d: الذين يؤمنون بالغيب. Ṛebbi ad iqqar d wigad-agi d lmumnin, ttamnen s wacu i sen-d-nniɣ di Lqur'an, di tektabin, di tezmamin i d-iṣubb Ṛebbi ɣef lanbiya. Nekkni nettamen s lɛelm lɣayb-agi. Hada ma kan. Tanemmirt a Ccix, ad nuɣal dima yid-wen ɣer isawalen-nwen di tedwilt n tcerɛit d ddin deg uḥric wis sin n tedwilt-nneɣ, dima ɣef lemwaji n ṛṛadyu n Tizi Uzzu akked Ccix Ɛebderreḥman Burbiya ɣer yilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41. Nesɛa asiwel, ɛelxir. Ɛelxir. Ɛelxir, xerj mana ɛelxir, a weltma-nneɣ. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix. Aql-akem yid-s srid, ad testeqsiḍ ma tebɣiḍ. Anɛam. Axir fell-awen. Bɣiɣ ad t-id-steqsiɣ ɣef baba, bɣiɣ ad t-id-steqsiɣ ɣef baba, yerḥem Ṛebbi. Asmi yella gar-aneɣ di ddunit, ay d-iniɣ nxeddem-as akk lxir akk yellan akk nxeddem-as. Nḥemmel-it, nettɛuzzu-t, nexdem fell-as, ur ɣ-isxir, ur ɣ-isris, ur ɣ-issefreḥ. Dima d lmal i ɣ-ixeddem. Tura, waḥed 3 mois-agi i yemmut. Win d-iruḥen ar ɣur-nteɣ yettagad ad aɣ-yefk ad nezweǧ. U ay rrbeḥ i d-yusan ar ɣur-nteɣ yugi-t. Mi nekkini, ad k-d-iniɣ, ɣas akken asmi yemmut, semmḥeɣ-as, mi s daxel ur semmḥeɣ ara. Aṭas i ɣ-ixdem. Temẓi-w akk iḍegger-itt. Ɣas ma qqimeɣ akka, ad qqareɣ d baba. Akka ur ẓriɣ akka amek, mi qerriḥ wayen i ɣ-ixdem. D tullas yettarra fell-akent inexḍaben, neɣ amek yettagi carrément tzewǧemt, neɣ? Yettarra fell-akent inexḍaben. Wetma 17 n snin-agi yettawja uqcic-agi, yedumandi-tt-id. Yugad ad tt-yefk. Après, bɣiɣ ad awen-d-fkeɣ. Wagi d aseqsi-inem, anɛam, ad d-nerr fell-as. Qqim-d yid-neɣ, qqim-d yid-neɣ ad tesleḍ i tririt, axaṭer ad tesleḍ i tririt s ttawil n ṛṛadyu, qqim-d yid-neɣ. Ilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44, dima di tedwilt tcerɛit d ddin, i kra i ken-iceɣben. Maǧid, ɛelxir. Axir fell-awen, sslam ɛlikum. Ɛlikum ssalam. Axir lɛafiya, sslam wa rahmatullah. Di leɛnaya-m, nekkini bɣiɣ ad d-steqsiɣ ɣef tmar n gma, terḥem Ṛebbi. Terḥem Ṛebbi. Tehlek, a ccix, ccher aneggaru i tehlek qbel ad taweḍ leɛfu Ṛebbi, d ccher Remḍan i tehlek. Umbeɛd di ccher-nni, lɛid tamecṭuḥt, fell-as yeɛfu Ṛebbi, lɛid tamecṭuḥt i tt-nemḍel. Steqsaɣ-d akka di berra ɣef ccher-nni Remḍan, ur ẓriɣ ara est-ce que ilaq ad nxelleṣ fell-as, neɣ ilaq ad t-nuẓam deg umkan-is, neɣ amek ilaq ad t-nexdem i ccher-nni s twala-s akken. Yerbeḥ. D acu i d asteqsi-w a ccix, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa u ibarek Ṛebbi. Tanemmirt, qqim-d yid-neɣ. Dima yid-wen ɣer ilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44, srid ɣef lmuji n ṛṛadyu n Tizi Uzzu. Dima akked Ccix Ɛebderreḥman Burbiya. Samiya, ɛelxir. Axir, axir fell-awen, ncallah, taǧmuɛt tambarkt fell-awen, ncallah. Ncallah, ajmaɛin. Ata lmumnin anda ma llan. Amin, ajmaɛin. A ccix, siwleɣ-d, xaṭer la dernière fois siwleɣ-d s ddeɛwat lxir ɣef umuḍin. Aya, kem-iɛuzz Ṛebbi. Lḥemdullah, atan ffɣeɣ salamat. Lḥemdulillah, lḥemdulillah. Lḥemdulillah, akken qqaren, ad yefk Ṛebbi akk ccfa i imuḍan. Ncallah, amin. Ncallah, ncallah, rnu-yaɣ ddeɛwat lxir, ncallah, nerbeḥ fell-ak, ncallah. Akken zzwaǧ-nneɣ ad iqeɛɛed, ncallah. Amin, ajmaɛin, ncallah. Ncallah, ad ken-icebbeḥ Ṛebbi, ncallah. Ṣaḥit. Ad d-nernu kra n ddeɛwa lxir a ccix Ɛebdelqader. Ɣer yilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44. Dima di tedwilt n tcerɛit d ddin akked Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, ilmend ad d-yerr ɣef iseqsiyen-nwen, d timsal i ken-iceɣben ama di ddin ama di ddunit. Ad d-nernu isawalen nniḍen ɣer yilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44. Asiwel nniḍen. Ɛebderreḥman Burbiya. Lxir. C'est سؤال. نعم. كاين موكب جنائزي ماكودة. مرحبا. الله يبارك، الله يبارك. أسقسي كيف السؤال، الشيخ عبد الرحمن بوربية. نعم. السؤال كذا. اثنين سؤالا. نعم. مش غريب جاوبين، مش غريب في حاجة يعني ضروري. إن شاء الله. إن شاء الله. هذا قد رجو. Anda, acu taseqsit? Aw seqsi-inek a gma. ألو، السلام عليكم. السلام ورحمة الله. Naɛam, aseqsi-inek, macu uɣilif? C'est-à-dire, kini xeddmeɣ, yeɛni, ayen, yeɛni, mawkeb ǧana'iz akk Makuda, donc, c'est-à-dire, yeɛni, sɛiɣ tikti, twalaɣ ccix, qqaren-ak a weddi, txiḍ lekfen, xeddmeɣ lekfen, ttheggiɣ-t. Ah, lekfen. Kan iḍ-d, qqaren-ak, ilaq ara yeǧuz ara, la ḥaram, la, llan kra yelhan, qqaren-ak ɣef lexwan-agi diri-ten, ilaq ara, la yeǧuz, et cetera. Keččini, semḥ-iyi a gma. Surtout lkuf ccerɛi, yeɛni lkuf ccerɛi. Aha, yeɛni txeddmeḍ keččini lekfen, d wagi. Wagi d lmeɛna-ines. Semḥ-iyi kan a gma. A gma. Anɛam. Walakin fkiɣ-awen-d ar dinna, nhan, les documents, ay d-yellan dinna, ad tafem dinna. Anɛam, a gma keččini txeddmem lǧanazat, tḥeḍrem lǧanazat, akkagi. Ẓer weltma kini, ɛla kulli ḥal, des fois, ktant fell-i lǧanazat, qwant lǧanazat, Allah yerḥem Usɛid. Après, voilà, bisaɛa kagi, lweqt-agi, ad txiḍeḍ sin tlata lekfenat. Aha, nefhem aseqsi-inek, nefhem. Kan iḍ-d, kan lɛibad akkenni, qqaren-ak yeǧuz ara, la yeǧuz, mnu mna. Nefhem, nefhem aseqsi. Imam lǧameɛ-nneɣ, imam lǧameɛ, inek yeǧuz, yeɛni, ma fiha walu. Xlaṣ. Ad d-nerr ɣef useqsi-inek, a gma, qqim-d yid-neɣ. Ɣer ilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44, mazal-aɣ dima yid-wen di tedwilt tcerɛit d ddin, timsal i ken-iceɣben, lakked Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, ad d-yerr srid ɣef iseqsiyen-nwen, mulac ad d-nerr ɣef iseqsiyen-agi yellan a Sliman, ar deqqal ad nuɣal ɣer isawalen. Anda i d-testeqsa ɣef baba-s, yewweḍ leɛfu Rebbi, tagi i ɣ-d-isawlen weltma-tneɣ, tenna-yak mazal-iyi ceḥneɣ tlata wagguren-agi seg i yemmut, ceḥḥen axaṭer d tamsalt n zzwaǧ, akken i d-nefhem, yettagi akkagi inexḍaben ar yessi-s. Tamsalt-agi teḥwaǧ, yeɛni, teḥwaǧ lweqt i wakken telqay, u teḥwaǧ aṭas awal i wakken ad d-nerr fell-as. Tamezwarut, baba-s yemmut, yerḥem Rebbi subḥanu. Tura ma yemmet yiwen, dayen, ur nezmir ad nuɣal marche arrière. Nettat ur tsemmeḥ ara, ilaq ad tsemmeḥ, ayɣer? Xaṭer yemmut. Tenna-d daxel n wul-iw, daxel n wul-is. Lameɛna Rebbi subḥanu ad iwali ar wul. Ilaq ad tsemmeḥ s wul-is, s berra-s i daxel. Ayɣer? Xaṭer yemmut baba-s. Tura ma yella nehḍer-d ɣef wayen iɛeddan i widak ad d-yettmeḥsisen, wid yesɛan, yeɛni, tullas deg uxxam. Nekkni ddin-nneɣ, il était simple. Si zik, asmi d-yusa, ur yesɛi ara lḥers-agi, i wakken ur nettḥerrim ara taqcict i zzwaǧ. Mektub-is, ma yusa-d, twaḍ argaz, yesɛa, yeɛni, kra n ccuruṭ. Ddin yenna-d kra n ccuruṭ kan i wakken ad tizmir ad texdem axxam, ama nettat ama argaz-is. Ad nwali ma yella ttwaqerben, ur ilaq ara ad tt-nemneɛ. Wagi, yeɛni, d lǧahiliya, ur ilaq ara tameṭṭut ad teqqim deg uxxam, ilaq ad d-yas win akken i bɣiɣ nekk. Non. Ddin ur d-yenni ad d-yas win i tebɣiḍ, ileḥḥu lweqt. Ur d-yenni ara ad d-yas win i tebɣiḍ, win i yebɣan a baba-s. Sinon, jamais tezweǧ yiwet. Ad d-yas win ddin yebɣa winna. Ddin acu d-yenna? Yenna-k: "إذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه." Atan la réponse. Ma yusa-ken-id yiwen yesɛan ddin, yesɛa lexlaq, yesɛa ladab, yesɛa suluk. Ma yella yesɛa tazmert, yesɛa cci, yesɛa yezmer. يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d ma yella yesɛa limkanat, yezmer i yiman-is, yezmer ad yesɛu tameṭṭut, dderya, wagi fkem-as taqcict-agi. On va pas compliquer mliḥ, mliḥ, mliḥ. Sinon, ad d-yas amezwaru ala, wis sin ala, wis tlata, ad ileḥḥu amek i d-tenniḍ lweqt, taqcict ad uɣalen medden cwiya d-yettasen ar ɣur-s, mbeɛd ad uɣalen ttasen ara yakk. Ur ttasen ara. Mais d'abord, les 40, 40, d asawen, ila leɛmer, c'est tout à fait logique, yiwen yebɣa ad yesɛu dderya, ad iruḥ ar yiwet yesɛan 20, 25, 30 sna, d lḥeqq-is, donc, ur ilaq ara ad nemneɛ. Wagi d leɣlaḍ n kra imawlan, surtout, yettili d ababat aṭas ɣef tyemmat, walakin ula merra merra yettili, wagi d leɣlaḍ, ur ilaq ara. Dderya nekkni ad ten-nṛebbi, mi wwḍen 17, 18 n sna, wwḍen 20 sna, tekfa la grande responsabilité, kagi ilaq ad nwali. Tekfa une très grande responsabilité, tekfa, xaṭer ma yella d aqcic yezmer iman-is, ma yella d taqcict, atan tebda teẓra leṣlaḥ-ines. Ur nezmir ara ad s-nini tura xdem ayen i tebɣiḍ, wagi c'est sûr. Xaṭer baba-s yeẓra lmaṣlaḥa-ines, mais ilaq ad d-yas contre lmaṣlaḥa. Llan intérêt, ad tebnu axxam, ad tesɛu dderya. Wagi, naɛam, d tiɣri, ad d-iniɣ, i aṭas i yellan akka. Kan d lebɣi, ur ilaq ara, xaṭer llan kra yebɣan ad teqqim yelli-s deg uxxam, i wakken ad texdem kan axxam. Tfehmeḍ a Racida, texdem fell-as, texdem ɣef baba-s, yemma-s, dinna kan ad teqqim. Mais jusqu'à quand? Melmi? Tura keččini atan ad temmteḍ, ad truḥeḍ, atan wagi yemmut, yerḥem Rebbi subḥan, bi reḥmatihi lwasiɛa. Mbeɛd tin ad teqqim akkenni ddunit-ines. Atan d'ailleurs wagi ad tḥasab daxel bulis, iɣaḍ-itt iman-is, ur tesɛi lḥeqq. Rebbi yefka-d ddunit-agi, yefka-d abrid-agi n zzwaǧ, d abrid n leḥlal, ma yusa-d yiwen s leḥlal, i wacu ad... Ccix, daɣen lmektub yella, yella. Yella lmektub, neṣṣaḥ, neṣṣaḥ, tura akka, tura yiwen ilaq ad yeyes. Ilaq ad yeyes, ilaq ad yessirim lxir. Rebbi subḥanu d netta i yettktaben, i iketben, yeɛni lmakatib, kullu kitab bi ajaliha. Atan ad tedɛu Rebbi subḥanu, ssmaḥ yelha. Ayen iɛeddan, axaṭer iɛedda. Wagi d baba-s, ncallah Rebbi ad t-yerḥem, u nettat Rebbi ad s-d-ifk lmektub-is, ncallah. Ncallah. Aseqsi n Maǧid, Maǧid, ɣef yemma-s tewweḍ la forme, terḥem Rebbi. Di lɛid tamecṭuḥt, tameẓyant, Remḍan-nni ur tuẓam ara, amek ara xedment? Tettwala-s? Wagi atan iban, Rebbi yenna-d: "فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر." U Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d: "Win ur yezmiren ara ad yuẓam, ad t-ifdu, ad t-ifdu, ad issufeɣ lfidya." Donc, yemma-s ad tt-yerḥem Rebbi, tewweḍ leɛfu n Rebbi, ur tuẓam ara, ussan ur tuẓam ara, ad ten-tefdu. Afdu-yagi ma yella yakk ccher, yakk s lekmal-is, ur s-dépassi ara 3000 dinar. 300000, yeɛni, ṣeddqen fell-as. Yeɛni, wagi kan akkagi, Ilaq ad t-id-inin, niyat, ad d-semmin fidya. Bien sûr, d-inin wagi ɣef yemma-tneɣ, wagi ɣef yemma-tneɣ, walim yiwen umeɣbun, ad s-nefken i yiwen umeɣbun idrimen-agi, xlaṣ, kfan ussan ur tuẓam ara, Rebbi, ncallah, ur tt-ittḥasab ara fell-as, parce que tella tehlek. Tella tehlek, u Rebbi ma yella yehlek yiwen, ur t-ikellef ara i wakken ad yuẓam. Naɛam, ad ifdu. Ncallah. Ccix, aseqsi i ɣ-d-iwwḍen si Makuda, gma-tneɣ i d-iseqsan ɣef lǧanazat, wid yettxiḍin lekfen, wid i yettawin akkagi yid-sen imɛawazen neɣ lexwan, ad ḍekkren. Tura yettheggi tikwal lekfen, axaṭer yezmer ad s-d-siwlen, ad s-inin atan, lǧanaza. Atan limam yenna-yas, jaweb-it-id iṣeḥḥa, acu s-d-yenna limam? Yaǧuz. Yaǧuz yiwen, ugagi qqaren-asen lfuruḍ lkifaiya. Lfuruḍ lkifaiya. Walfuruḍ lkifaiya, ay ayen i ilaq ad ixdem yiwen, mačči d lwajeb ad t-xedmen akk medden. Ma ixdem-it yiwen, yekfi. Ɣef qqaren-asen lfuruḍ lkifaiya. Hal tara tura netta aseqsi-ines plus loin? Yeɛni, balak ttaken-as-d cwiya n yidrimen ɣef lekfan akk, bien sûr, obligé, d ugagi mu neqqar nekni lfuruḍ lkifaiya. Iǧuz ad yawi fell-asen, am l'adan. Hedren fell-as imusnawen, l'adan, je suis pas obligé, walakin ma nara yiwen dinna ad yettadden, ad t-nxelleṣ, iǧuz. Da atan nekni cwan din yettxelliṣen lmu'adden, ur ixeddem ara baṭel. Wagi d lumuṛ n ddin, lameɛna ilaq ad ten-ixdem yiwen. Win ad ten-ixedmen, ifka cwiya si lweqt-is, ad t-nxelleṣ ɣef lweqt-is. Wagi kif kif, ayen i d-yuɣ ad t-nxelleṣ, wayen i yexdem ad t-nxelleṣ, ulac walu fell-as. Wagi akk ayen yeɛnan lǧanaza. Xaṭer d lfuruḍ lkifaiya. Ma yexdem-iten i wudem n Rebbi subḥanahu, yebɣa ad yawi lajer, atan yesɛa ajer ɛaḍim. Amek xeddmen zik? Zik lajer, lajer, lajer. Ula d taẓallit zik baṭel. Ma nuɣal a Racida, ad tafeḍ imɣaren 20, 30 sna yeẓẓul baṭel. Asmi tella nniya. Nniya teqwa mliḥ. Ar imezwura, kini nekkini, wagi i laxert-iw. Ad yeẓẓal i laxert-is, ad iɛedden i laxert-is, ad ixdem lumuṛ-agi i laxert-is, ixeddem lecɣal-agi, yelha. Lameɛna ma yella yewweḍ-d lweqt anda yiwen yeḥwaǧ, u medden fkan-as akka, maɛlic, iǧuz ad ten-yawi, ɛuzzent, yelha. Ma yella d lexwan, hedren-d fell-as aṭas iberdan, lexwan d awal lɛali i d-qqaren, d awal, yeɛni, i yettṣebbiren lwaldin, imawlan, d dderya, tawacult, tṣebbir tawacult, d lwens, d awal yelhan, d ccahada i ttdekkiren, d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ccafiɛ lumma, ɣef acu i ttweṣṣafen, ttaken-d lewṣaf-ines, qqaren-d belli d wagi i d nnabi-nneɣ, d wagi i netbeɛ, Ṛebbi subḥanu, d netta s wacu nettcehhid, s netta i nettamen, d ḥaǧa yelhan, acu yellan, ulac walu deg-s lexwan-agi, ula ḥedd. Donc, wagi, yeɛni, wagi i d-iqqaren ukelli ur ilaq ara, irkelli, wagi tenna-d, amek i qqaren, yiwen yenna-k, heddrem-d kan, ma s teqbaylit, kan bac ad nefhem, axaṭer aṭas, merra neqqar-d akkagi imeslayen s trumit, ugad-agi yettceddiden ukelli, ncallah, atna di la voie de disparition. Ama ad ruḥen, parce que kullec ḥram, kullec ur iǧuz ara, kullec kada, d asekra, yeskrahen medden, ula d awal igerrzen, d awal lɛali, d awal, yuɣal ulac, alamma sxerben tawacult, sxerben taddart, ula qqaren awḍa wannect-agi. Yiwen ad yeṭṭef kan di tjaddit, di tneṣlit, di ddin-nneɣ amezwaru, di nniya, nniya, d awal lɛali, i d-yenna yiwen, ad s-nini yelha. Ma yessexṣer, ad s-nini yessexṣer. C'est comme ça. Tanemmirt a ccix. Ɣer ilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44. Faḍila, lxir? Alo, axir fell-awen, axir, ccix. Axir lɛafiya, axir. Axir fell-awen. Dɣa kan akka i d-steqsiɣ a ccix ɣef yiwen gma. Ṣafi yehlek, ṣafi yesɛa 20 sna deg wasmi yehlek. Atan ttṣwani-t ɣer ṭṭebba, les analyses-ines, kulci yetteffeɣ-d normal. Mais toujours ak-yeqqar fecleɣ, ak-yeqqar ɛyiɣ. Akka, llan wigad i ɣ-d-yennan ɣef rruqya, llan wigad i ɣ-d-yennan ɣef winna. Meḥsub-it ur d-nufi ara lɛebd ara s-yerqun akka akken ilaq. Dɣa akka i d-steqsiɣ, meḥsub-it, d acu nezmer ad s-nexdem, axaṭer ayen nniḍen yetteffeɣ-d normal. U yerna, ma ulac uɣilif, ad s-tefkeḍ ddeɛwa n lxir, ncallah ad yeḥlu a ccix. Ncallah, ad t-icfu Rebbi, ncallah, ad t-icfu. Amin ajmaɛin. Ad nruḥ arma d aseqsi nniḍen, Ɛelǧiya yid-neɣ, a lxir. Azul fell-awen. Azul. Azul a ccix. Azul. Kini, je continue la question, teqcict-nni i d-yennan ɣef baba-s, belli yerra-yasent i lexḍaben et tout. Enfin, c'est-à-dire même kini, j'avais mon père trop difficile, ad t-yerḥem Rebbi, mais je l'accuse pas de ça, je suis pas encore mariée parce qu'il était difficile et tout, mais je l'accuse pas de ça, jamais. Elle est où la force du bon Dieu? Neɣ Rebbi, ma d-yefk lmektub i yiwen, ur izmir ḥedd ad s-t-yekkes. Nekkini, personnellement, jamais accusé mon père, ad t-yerḥem Rebbi, à cause de ça, malgré il était trop, trop, trop sévère avec moi, mais je l'accuse pas. C'est-à-dire, moi, pendant un temps où je suis convaincue de mon destin. Peut-être Rebbi subḥanahu i yeẓran ɣef ayɣer, pourquoi j'étais pas mariée avec les autres, c'est pour me protéger. Il y avait quelque chose, effectivement, wigad qui m'ont demandé, umbeɛd ufiɣ-t-id, donc, Rebbi subḥanahu yesɛa lḥeqq, u d nekk i refusé baba aussi. Il avait raison. Donc, nekkini, tella la force du Dieu, d netta i yeẓran ɣef ayɣer, je suis convaincue de lui et je suis convaincue par ses miracles. Wagi, le premier point. Le deuxième point, quand vous avez dit a ccix, bḥal irgazen-agi neɣ kan i yettxemmimen akkagi, les hommes arabes ou les hommes kabyles qui cherchent à se marier avec une jeune pour avoir les enfants, alors qu'en Europe, le mariage, il avait une autre vision. Alors, ouais, je veux me marier, c'est pour vivre avec mon mari. Les enfants, c'est autre chose. Llant zewǧent 20 ans et n'ont pas d'enfants. Llant zewǧent 40 ans, 45 ans, ils ont des enfants. Donc, pourquoi nekcem di lecɣal n Rebbi? Donc, on laisse tout ça au miracle du bon Dieu. Moi, je suis convaincue de tout ce qu'il m'a donné, le bon Dieu, et avec sa force et ses miracles. Tanemmirt. Ṣaḥit a ccix. Ruḥ di laman. Tanemmirt. Mazal-aɣ dima yid-wen di tedwilt n tcerɛit d ddin, ilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44. Ad nkemmel dima yid-wen di tedwilt n tcerɛit d ddin. Akked Ccix Ɛebderreḥman Burbya. Asiwel nniḍen si Tizi Raced, a lxir. Axir fell-awen. Xir ajmaɛin, a lxir, merḥba yes-m. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix. Anɛam, yerbeḥ, aql-akem yid-s srid. Lukan ad teẓreḍ, zewǧeɣ, ufiɣ-d igujilen, ǧǧiɣ-ten-id yemma-tsen, baba-tsen yemmut. Uɣaleɣ rebbaɣ-ten-id akk. Di 12 yid-sen, imi d-ufiɣ, rebbaɣ-ten-id akk d imecṭuḥen, xedmeɣ fell-asen medden, baba-tsen yexdem. Uɣaleɣ sɛiɣ sin warraw-iw nekkini d iman-iw. Almi ten-zewǧeɣ akk, nesɛa tiḥuna, nesɛa kan, nesɛa kullec, lḥemdullah, iferreǧ Ṛebbi fell-aɣ. Allah ibarek. Ibarek fik. Umbeɛd, imir-nni nefka ṛṛay i yiwen umeqqran deg-sen. Nefka ṛṛay i yiwen umeqqran deg-sen. Seg igujilen-nni? Ya, winna iɛedda ixdeɛ akk atmaten-is. Akka. Ixdeɛ akk atmaten-is. Yewwi tiḥuna-nni, yewwi kamyun-nni, yessufeɣ-iten lukan ula deg yexxamen. Nekkni d arraw-iw d imecṭuḥanen msakit, ula d axxam ur ɣ-t-yefki ara, ixdeɛ-aneɣ. Baba-s yemmut, nekk rebbaɣ-ten-id akk d igujilen d imecṭaḥ, tiḥdayin akk zewǧent, ḥemdullah, arrac akk zewǧen. Tura, ini-as i ccix muqel. Anɛam, aseqsi-inem a yemma, acu tebɣiḍ ad teẓreḍ ɣef lxedɛa-agi seg umeqqran, i d-ikkan seg umeqqran-agi? Anɛam. Lxedɛa-agi, akka. Ameqqran-agi, yewwi kullec. Fehmeɣ-kem-id, anɛam. Qqim-d yid-neɣ a yemma, ad tesleḍ s ttawil n ṛṛadyu. Ad d-yerr ccix ɣef useqsi-inem. Ruḥ di laman. Nefhem-d aseqsi-inem. Ɣer yilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44, ad d-nernu iseqsiyen nniḍen. Anɛam, lxir. Alo. Lxir, mreḥba. Tzemreḍ ad tɛeddiḍ ccix? Aql-ikem yid-s. Anɛam, am nsell, anɛam. Lxir a ccix. Axir, lɛafiya, xir. Zemreɣ ad k-iniɣ, ad k-steqsiɣ yiwen n usteqsi, nekk i yeǧǧa xaṭi snin ayagi. Allah ibarek. Ɣef sin warraw-iw, tura aql-i s tadist. Allah ibarek. Anɛam. Mbeɛd nnuɣ akked urgaz-iw, nnuɣ akked uxxam-iw, ar kul yebra-yi-d tlata iberdan. Umbeɛd ruḥeɣ-d. Ruḥeɣ-d, umbeɛd déposiɣ plainte fell-as, ssufɣeɣ-d lkarṭa, yebru. Axaṭer ur d-yetbiɛ ara kan imir imir. Yebra-yi-d, tura ur ẓriɣ ara amek ara xedmeɣ. Tura akkagi yeffeɣ-d lkaɣeḍ n juge de paix, yeffeɣ-d? Anɛam? Yeffeɣ-d lkaɣeḍ n uberru, yeffeɣ-d? Yeffeɣ, ur d-yeffiɣ ara, yeffeɣ-d kan ad nɛeddi di la justice, ma mazal. Tɛeddam lǧelsa n ṣṣulḥ-nni? Lǧelsa n ṣṣulḥ. Mazal, mazal, mazal ur nɛeddi ara. Aha. Yebra-yam uqbel tikkelt-agi neɣ d abrid amezwaru i m-yebra? Anɛam? Yebra-yam uqbel tikkelt-agi neɣ d abrid amezwaru? La, am tikkelt-agi kan, am tikkelt-agi yenna-yi-d briɣ am tlata iberdan. D'accord, tura. Nekkini walaɣ iman-iw ruḥeɣ, ur ẓriɣ acu ara xedmeɣ. Tura ad tesleḍ. Axaṭer di ddin n ccreɛ bdiɣ. Tura aql-i s tadist ur ẓriɣ ara. Tura wa yeqqar tebriḍ, wa yeqqar mi s tadist, ur ẓriɣ ara. Aha, tura ad tesleḍ, ncallah, tiririt. Tiririt, qqim dinna. Yerna arraw-iw daɣen yettekkes-iyi-ten. Yawi yiwen, qad yawi wayeḍ, ur ẓriɣ ara amek tura. Ad d-ifk Rebbi ayen yelhan, tanemmirt. Qqim-d yid-neɣ. Ad d-nerr ɣef iseqsiyen-agi i d-iwwḍen i tikkelt deg uḥric wis sin n tedwilt-nneɣ, tcerɛit d ddin. Faḍila i d-iseqsan ɣef lehlak n gma-s, xaṭer kksen akk les radios, kksen, ulac acu yellan. Amek ara nexdem? Tamezwarut, Racida, ma tekkseḍ akk, ma yekkes yiwen daymen akka ilaq ad ixdem yiwen d'ailleurs, amek ixdem swaswa, ad iruḥ daymen ccek, ad iruḥ ar ṭṭbib. D ṭṭbib, mačči ar iderwicen i iruḥ, mačči ar rruqya i iruḥ, ad iruḥ ar ṭṭbib. Ma yekkes ccek belli, donc dagi nekkini amek walaɣ, di lɛebd, yeɛni, garan deg uqerruy-is yehlek. Xaṭer allaɣ-agi, amek i d-nenna, akked ṛṛuḥ-agi, la d Ṛebbi i yeẓran amek ileḥḥu. Ilaq ad yerr deg uqerruy-is lɛebd yehlek. Wagi ur yehlek ara, d lehlak, yeɛni, lfacel. Wagi lehlak, lfacel, s wacu? D'abord, yiwen ilaq ad yerr iman-is ur yehlek ara. Tagi d tamezwarut, ilaq ad yekkes deg wallaɣ-is yehlek. Ṭṭebbat nnan-as ur yehlek ara, ilaq ad d-yini ur helkeɣ ara. Tis snat, ad iɛawen iman-is s Lqur'an, maɛlic. Xaṭer llan aṭas n laḥadit i d-iqqaren belli Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ma iwali yiwen akka yesɛa leɛǧez aṭas, neɣ yettaṭas aṭas, neɣ yefcel, iqqar-as, استعن بالله, ruḥ ar Ṛebbi sebḥanu, ad k-ikkes lfacel-agi, qqar-d kul ṣṣbeḥ, اللهم إني أعوذ بك من العجز والكسل والبخل والجبن والهم والحزن وغلبة الدين وقهر الرجال. Yeɛni, dɛu Ṛebbi wakken ad k-ikkes lkasel u lɛejz-agi, kul ṣṣbeḥ. Yal ṣṣbeḥ, yal tameddit. Qqar cwiya awal n Ṛebbi sebḥanu, kra n tṣurtin i ilaqen, ama surat Lbaqara, ama ad isebɛed Ṛebbi, ncallah, lfacal-agi, ad isebɛed Ṛebbi tiktiyin-agi i d-yettawi cciṭan. D wagi kan ad texdem, d wagi d rruqya iṣeḥḥan, yezmer yiwen ad yernu ad ireqqi cwiya n waman, ad isew aman n rruqya, maɛlic. Ad ireqqi cwiya n waman, ad ten-ittessew chaque jour, yezmer ad yawi aman n zemzem, d ccifa. فإن الرسول صلى الله عليه وسلم yenna-yak: ماء زمزم لما شرب له. Ad ten-yessew, ncallah, ad as-iɛeddi. Aṭas i yesɛan akkagi lehlakat, akkagi, ṭṭebbat nnan-d ulac. Mi yeswa s lma-agi, s waman-agi, neɣ yessired s yes-sen, yettruḥu wayen yesɛa. Ncallah ad s-iruḥ, ncallah. Wagi ddeɛwa daymen Rebbi subḥanu, Rebbi ma yella ulac ayen i yellan, ad t-yesruḥ bi idnillah, Rebbi subḥanu. Ncallah ad d-ifk Rebbi ccfa i imuḍan akk i ɣ-d-isellen. Amin, ncallah. Tenna-d d'ailleurs, dɛu-yas, ncallah, ad t-icfu Rebbi, ncallah, ad s-ikkes Rebbi, ncallah, ayen yesɛa, s ccfa lɛejlan, ncallah. Lǧiya i d-ixedmen tiktiwin ɣef tririt akka d-tenna twalaḍ, Tariz di teqcict-nni. Tura ceḥnen ɣef baba-s, nettat tenna-yak ur cḥineɣ ara fell-as. Yelha. Tura nettat yelha. Tenna-d nekkini ur cḥineɣ ara ɣef wacu yexdem baba. Walakin ur d-tenni ara belli baba-agi ayen yexdem yeṣḥa neɣ ur yeṣḥa ara. Kul yiwen yeẓra ayen yexdem baba-s. Yezmer n ṣṣeḥ ababat ad d-yini ala i zzwaǧ. Ur d-nenni ara chaque cas d-yasen ilaq ad d-yini ah, ur d-nenni ara akka. Lameɛna ma yella c'est un obstacle ay ixeddem i yelli-s, win ad d-yasen ad s-yini ala, ad s-yini ur d-yenni ara ccreɛ akka. Yezmer ad d-yini ad s-nerr lmektub. La, lmektub anef-as deg umkan-is, ssebba anef-as deg umkan-is. Tani yella lḥadit, mi yewweḍ lḥadit, إذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه. Ṣaḥ, lḥadit-agi amek as-ixdem yiwen n ubabat yawm lqiyam. As-yini Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, nniɣ-ak-d ma d-yas lɛebd yelhan, amexḍab, twar yesɛa limkanat, gaɛ, afa terriḍ. Amek ad d-iǧaweb? Wagi, nekkni nehder ɣef lmektub, anef-as win i Ṛebbi subḥanu. Lameɛna nekkni ddunit-agi, ilaq ad tt-nselḥu ɛla ḥsab lasbab. Ṛebbi i d-yennan kullec deg ufus-is, d netta i d-yennan, وجعلنا لكل شيء سببا. Tura ma yella tameṭṭut kul merra ad s-tiniḍ ala, bien sûr, teqqim akken. Tagi d tamezwarut. Donc, yella ayen ad d-nini lmektub, atan ur d-yusi ḥetta yiwen. Mačči d ababat i t-yerran. Ad d-nini d lmektub. D lmektub. Lmeɛna-ines, ulac win asma ad d-yesṭebṭeb lmektub, ad d-yas. Lameɛna ma yella d keččini ay yettarran lḥaǧa d-iqqar lḥadit, ur ttarra ara, kečč tettarraḍ. Mbeɛd ad s-tiniḍ d Ṛebbi subḥanu. Neɣ tikwal d netta s yiman-is, ad s-tini ala, llant tullas aṭas i yerran inexḍaben. I tagi tani lmektub a Racida. Atan nettat ay yettarran. Mbeɛd, va, tagwi, ama d leqraya, ama d kada, mbeɛd ad ifat cwiya lweqt, wagi leqraya, yiwen ad ilum, amek i qqar-agi tura, tagi ccɣel llawm-nni, ad nettlumu lmektub. Donc, netta d ssebba. La, wagi d'abord am yeqqar-agi d lefhama ur iṣeḥḥan ara. Yella lmektub, ur d-neqqar ara ula ḥedd, tenna-d belli yezmer ad yili ulac win i yugin, lameɛna ur d-yusi ara lmektub-ines, ula akkagi nekkni numen si zik, d lmektub, imi d-isṭebṭeb, mreḥba s-yes, am yeqqaren, d lweqt-is. Tis snat, tenna-d ɣef tamsalt n yiwen ad izweǧ akked yiwet imeqqranen, neɣ acu d-nenna ara, nekkni nenna-d akkagi i ttwalin medden. Ur d-nenna ara akka i ilaq. Xaṭer akka i ilaq, ula d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yezweǧ akked Xadiǧa. Xadiǧa tugar-it si leɛmer, tella tesɛa 40 sna, u yefka-yas-d Ṛebbi dderya. U s yes kan i s-d-yefka dderya, ur s-d-yefka ara s Ɛica i yellan mecṭuḥet, wala tiyaḍ, ala tagi yefka-yas-d Ṛebbi dderya, yekteb Ṛebbi ad tesɛu dderya, tesɛa dderya meqqren, d nutni i d-yeqqimen mbeɛd s sulala n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. D Ssayida Faṭima i yeǧǧan Lḥasan u Lḥusayn, mbeɛd ǧǧan dderya am dderya. Ɣef wacu ur d-nenna ara ur ilaq ara. Ulac lḥaǧa d-yennan ur ilaq ara. Ma yella yusa-d yiwen yezweǧ akked yiwet meqqer fell-as, maɛlic. Ma yella yusa-d yiwen yezweǧ akked yiwet meqqret di leɛmer, maɛlic, ulac fell-as yeɛni. Ulac annect-agi, contraire, nekkni s umaṭṭaf-agi n Tizi Wezzu, ad nefk tiɣri, win i iwalan yiwet yezmer ad iɛic yid-s, ula ma yella meqqret di leɛmer, tesɛa 35, 40, acu, maɛlic, tesɛa laxlaq, tesɛa ddin, kada, Ṛebbi ad ten-id-yerzeq s dderya, d netta i d ṛṛezzaq, wagi ur d-nenna ara. Nenna-d medden ttruḥun ar wannect-agi. I d-nenna. Nenna-d la plupart n medden. Imecṭaḥ i wakken ad tesɛu dderya. Voilà. I wakken ad tesɛu dderya, akka ttugaden. N ṣṣeḥ, mačči ɣef dderya kan, ṣṣeḥ, walakin la plupart akka i ttwalin. Aṭas n lewṣaf i ttwalin, seg-sen dderya. Ma as-tiniḍ yiwen ɣef ayɣer. Lameɛna tamuɣli n tcerɛit, ulac lmaneɛ, ulac ayen ay yemneɛ yiwen i wakken ad iruḥ. Nekkni nenna-d, ula d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iruḥ ar yiwet i meqqren fell-as, ulac walu fell-as, d lmektub, ula d wagi d lmektub. Ama yeɛni di les sociétés européennes, kada, wagi d zzwaǧ si zik yella, wagi zzwaǧ-agi mačči kan di ddin-nneɣ ar ɣur-neɣ i yella. Si zik yella, kul yiwen, yeɛni, yefka-t-id Ṛebbi sebḥanu, anda twafeq twacult, yelha. U daymen, kul wa ad yaf, akka d-nniḍen lmetl-is, dima, hada huwa. Lmektub yegguni, yegguni. Meqqra, semḥ-iyi, tamɣart-agi neɣ yemma i ɣ-d-isawlen, tenna-yak tṛebba-d igujilen, azal n 12 igujilen i tufa deg uxxam, ar deqqal tesɛa-d sin warraw-is, yuɣal akka d-tenna ameqqran seg-sen, seg imenza-nni igujilen-nni, Mi yemmut baba-s, yetti fell-asen, akken teḥka tamacahut-agi, tenna-yak yewwi kullec, yekkes-asen. Tagi llant snat, deux choses deg sin iḥricen. Aḥric amezwaru, nettat texdem ajer ɛaḍim. Xaṭer trebba-d, bdi, mumkin qqasen irbiben, akkagi a Racida. Irbiben-agi d-trebba, 12, Allah ibarek. 12, Allah ibarek, tesɛa ajer ɛaḍim, lajer-ines ameqqran ɣer Rebbi subḥanu. Ayɣer? Xaṭer tuɣal d yemma-tsen, en quelque sorte. Donc, trebba-ten, tefka-yasen ayen ilaqen, tessečč-iten, tessker-iten-id, ɛṭi-t ṣṣeḥḥa, u ncallah d tameṭṭut n lǧennet, ncallah d taxewnit, amek i qqaren, xaṭer tesɛa liman, d taxewnit, tesɛa lajer ɣer Rebbi subḥanu, ur tendam ara ɣef annect-a. Ula qad tendmeḍ ɣef ayen i txedmeḍ n lxir. Ayen ad d-yasen d Rebbi, tani ad t-id-yawin, lameɛna ayen i txedmeḍ n lxir, ur tendam ara fell-as. Wagi d lḥaǧa amezwaru, ad s-d-nini, ma lḥaǧa i tt-yeɛnan. Rebbi لا يضيع أجر العاملين. Rebbi ur yettḍeyyiɛ ara lajer ay yexdem lɛebd lmumin. وهل جزاء الإحسان إلا الإحسان. Rebbi yeqqar-d win ay ixedmen ad yili d aɛerḍi, ay ixedmen lxir, nekkini ad s-d-rreɣ lxir yifen lxir-nni-ines di lǧennet, ad t-yaf xir-is. Ama mmi-s-agi ameqqran ixdem ayen, yeɛni, yeɣleḍ mliḥ, axaṭer lmefruḍ ad yawi amkan n baba-s, ad yerr arraw-is, ad yawi atmaten-is akk kifkif-iten, tagi ad terr d tayemmat, au contraire ad tt-iɛezz, ad s-ixdem axxam, anda ad tili, ma ixuṣṣ lḥaǧa sin aql-iyi dagi, amek i ɣ-d-rebbaḍ, aql-aneɣ akked-m tura, nekkini d mmi-m, ay ifen mmi-m-agi, normalement. Mmi-s, axaṭer mecṭuḥ. Ad s-yini nekkini, ad refdeɣ, ad kem-refdeɣ kter bac ad kem-yerfed mmi-m-agi. Af ayɣer? Axaṭer atan nesmeɣri-t-id, yemqer-d, balak arraw-is-agi mazal ur meqqren ara, sin-agi d-tesɛa. Ma wagad-agi d lɛibad imeqqren, normalement ad bedden ar ɣur-s, ad s-inin d wagi i d ddin ar ɣur-neɣ nekkni. Tagi d tawacult, dderya-agi irkelli sɛan yiwen ubabat, donc c'est des frères di l'islam, c'est des frères, tturaten akk kif kif. Sɛan lḥeqq yiwen, ulac faraq gar-asen, ulac, ddin ur ten-yessefraq ara. Sɛan baba-tsen yiwen, u kayen i d-iǧǧa d lḥeqq-nsen yakk gar-asen, tayemmat-agi d tayemmat, lḥeqq-is yeɣleb lḥeqq n uqcic-agi, bac ad tt-id-nini, miratiyen, wiratiyen, di lmirat tesɛa un huitième. Dagi 12 n dderya, akked sin-nni 14, balak tesɛa le double n wacḥal i yesɛa di lmirat. Donc, bac ur nettruḥu ara ar temsalt n lmirat, ur d-hdiṛ ara fell-as nettat, ad nehḍer ɣef lwajeb i ilaq ad yexdem wagi, lwajeb-ines ad t-yexdem, ad s-yerr lxir i normalement i iɛeddan, lxir-agi yessexdem, mačči d lxedɛa, iruḥ ad yexdeɛ, win ay ixedɛen, qqaren-ak, ad t-yexdeɛ Rebbi subḥanu. Wagi ǧǧan-t-id imezwura. Daymen da taggara-ines, taggara, yeɛni, n dir, ula qqar yiwen ad yečču, ad tɣur-it ddunit. Tagi d cciṭan, d cciṭan. Lɛulama qqaren-as, n ṣṣeḥ, lfani-agi d cciṭan. D cciṭan i yetbeɛ mmi-s-agi ameqqran. Ncallah ad t-id-ihdu Rebbi, ncallah. Ncallah ma yella yesla-d tiririt-agi, ad t-id-yerr Rebbi ar ubrid-is, ur t-yettɣurru ara, ad iqeṭṭeɛ s cwiya i yesɛa, ad yefk lḥeqq i watmaten-is, i yemma-s. Tameṭṭut-agi i ɣ-d-isawlen ɣef berru, ad d-yerr qbel, meqbel nekfu tadwilt. Naɛam. Fi lḥaqiqa tura, aberru-agi, ma yemma akk tili s tadist, nekkni tura, u as-nini ma truḥeḍ ar ǧilsat ṣṣulḥ, ula qa tebrut. Iǧuz ad tt-id-yerr, iǧuz ad tt-id-yerr, madam yiwen ubrid kan i s-yebra, ula ma yella tlata ɣef tikkelt, aṭas imusnawen i d-iqqaren, ad tent, yeɛni, neɛtabiruha, ad tent-nerr d yiwet, d yiwet, madam ur s-yebra ara uqbel annect-agi, ma truḥ ar ljuj de paix, ǧalsat ṣṣulḥ, ad s-yini nekkini, wwiɣ-d nniya, ad ṣelḥeɣ, sɛiɣ dderya, aql-iyi s lḥamila, ad uɣaleɣ s axxam-iw, berru-agi, أبغض الحلال إلى الله الطلاق, nekkini suis pas d'accord, nekki suis d'accord ad uɣaleɣ, ma ɣelḍeɣ, ad ḍelbeɣ ssmaḥ. Akka i ilaq ad texdem tameṭṭut-agi, i wakken, ncallah, ad tuɣal ar warraw-is, ad temlil tasa d way turew, ad temlil akked urgaz-is, ur ilaq ara ad nhudd axxam. Axaṭer win ay ferḥen ma ihudd uxxam, d cciṭan, u d widak i yellan, ama d lɛibad, ama d leǧnun, ccayaṭin i yettḥemmilen ma nhudd axxam. F annect-agi i ilaq ad texdem yemma-tneɣ-agi.